Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg. No peb los saib qaib na, peb nej sawv daws los saib qaib na. No yog ib tug qaib nab ib os, no tug qaib nab ib. Leej txiv yog qaib qus, leej niam yog poj qaib dib na. Zoo nraug kawg li na, nrag dawb paug. Tus no daj na, tus no daj tshuv na, tus no daj os. Nws kuj tsis yog cov daj seb, nws yog cov daj daj na tus no na. Khav tshaj li ob peb hnub no nqa tsis tau cov niag qaib mus ze li, koj nqa mus ze ces ncaws thiab mus nqa mus ze ces nws yeej los khiav khaws khuav tawb li no rau yus, cheb li no rau yus tas li xwb ces tes ces ncaws tes li na ob peb hnub no. Tus no yog leej twg nyiam los yeej faib tau na, faib tau coj mus ua phoj phas, coj mus cuab coj mus yug na, tus no zoo nraug heev na. Tab sis nws ntxuam ib nyuag loj zog me ntsis xwb, tab sis qhov no tsis npa nham na. Qaib zoo nkauj lawm ces yeej zoo nkauj na, peb cais me nyuam peb xaiv cov poj zoo ces ib yuav tsum txawv tus txiv no na. Muaj ib tug rau sab nraud mas los ncaws li no xwb, sib txaug tawb tshaj plaws, nqa tsis tau qaib los ze li. Tsiv tshaj li ob peb hnub no, tsiv tiag tiag li. Koj nqa cov niag los ze tso kiag ntawd ces nws yeej los cug ncaws, nws yeej los zov tsawv li no xwb na, tsis mus qhov twg li, los zov tsawv ncaws, los zov tsawv ncaws xwb no. Tab tom tso ib tug poj no rau na. Kuv saib tus poj puas tau nteg qe, ob peb hnub no tus poj kuj seev seev qe heev, tej zaum cov yuav nteg qe os. Zoo nraug kawg tsoom phooj ywg. Leej twg nyiam los nug tau na, yeej faib tau coj mus yug na tus no na. Nyob hauv tawb xwb ces yeej tsis tau thau muab coj los ntxuav coj los kov li, nyob hauv tawb xwb na. Loj siab na tus no na, loj siab ntshua, daj tshuv thiab. Cia seb nws puas quaj peb mloog na, nws puas quaj peb mloog. No yog ib tug qaib nab ib, ob peb hnub ntawd kuv muab tso tso cov khi ua ntej tseem me me ntawd na, sawv daws twb pom pom thiab tus no na. Tab sis mas lub xuaj ntawd nws tsis tau khav na, ob peb hnub no nws khav. Ua li qhov nej mloog no na, lub suab quaj xaus ntev zog lawm. Quaj li no na, lub suab xaus xaus ntev zog na. Thaum nws cuab suab mas zoo ntau, tab sis nws xaus ib nyuag ntev zog xwb. Tab sis mas cia hnub puav nws qua nkig nkig los seb qua li cas na, puas ib nyuag xaus ceev zog thiab ces zoo na. Tus no kuv yeej muab tso tso cov khi ua ntej na, tso cov khi ua ntej. Leej twg caum caum kuv los yog saib saib kuv cov clip nyob rau YouTube no ces lawv yeej pom tus qaib ces nej yeej paub hais tias yog tus twg na. Tab sis mas nim no tsis thooj li thaum cov clip kuv muab tso tso ua ntej lawm. Txawm deb na, khav thiab zoo nraug thiab, peb hnub no qua qua lawm thiab txawm deb thaum cov clip kuv muab tso tso ua ntej tsis tau qua ntawd lawm. Qua tsawv tshe li no xwb. Plhaw saum nqaj ces qua li ntag, plhaw saum nqaj ces qua li ntag tus no na. Ces nyob hauv pem teb mas nws kuj nyob hauv pem teb, plhaw saum nqaj ces qua, plhaw saum nqaj ces qua xwb. Tsiv tshaj li, koj nqa tsis tau cov niag tuaj li, nqa kiag cov niag tuaj ces nws pom dheev ces nws yeej ntaus ti, nws yeej khav ze ze los li ntag no na. Koj txhob nqa cov niag tuaj ntawm tes tuaj tshwm rau nws pom xwb yog. Qua li no xwb na. Coj nej cov phooj ywg los saib li no xwb na, hnub puav mam li up dua clip peb saib ntxiv na.